أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، سادتي، أصدقائي الأعزاء، يسرني أن ألبي هذا المساء دعوة سعادة رئيس مجلس إدارة الغرفة التجارية والصناعية في ينبع حضرة الأستاذ مراد العروي كي ألتقي برجال الأعمال في هذه المنطقة الرائعة. Excellences, messieurs, chers amis, c'est un plaisir pour moi de répondre à l'invitation de M. Mourad El-Aroui, président de la Chambre de commerce et d'industrie de Yanboa, et de rencontrer les membres du monde des affaires de cette belle ville ce soir. فأردت أن أقابلكم كي أناقش معكم الآفاق الواعدة للتعاون الاقتصادي والتجاري بين بلدينا والتي ستتطور خلال السنوات القادمة. فأريد مع القنصل فرنسا العام الذي تعرفونه جيدا السيد مصطفى مهراج، قنصل فرنسا العام في جدة والمنطقة الغربية، وأعضاء نادي الأعمال الفرنسي السعودي في جدة تحت رئاسة السيد البعاسيري، أن نعرب لكم عن شكر الجزيل يا سعادة الرئيس لتكرمكم بتوجيه هذه الدعوة لنا. Je souhaitais vous rencontrer pour évoquer les perspectives de coopération économique et commerciale entre nos deux pays qui devraient s'épanouir dans les années à venir. Avec notre consul général, Mustapha Mihraj, que vous connaissez, et les membres du club d'affaires franco-saoudien de Jeddah, je salue la présence notamment de son président, M. Baasseli. Je tiens à vous remercier, M. le Président, de votre aimable invitation. أود أن أتناول العلاقات الفرنسية السعودية وتعزيزها في جميع القطاعات خلال السنوات الماضية. فاتخذت السلطات في بلدينا إجراءات ملموسة من أجل تشجيع الأعمال، وقررت خلال الزيارة التي قام بها صاحب سمو الملكي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان إلى فرنسا في أبريل الماضي تعزيز شراكتنا الاستراتيجية. وإني مقتنع، تم الاقتناع بأن الرؤية 2030 التي تروج لها الحكومة السعودية تشكل فرصة استثنائية لتعزيز علاقاتنا الثنائية الكثيفة في قطاعات عدة، منها الصناعة والنقل، بل أيضا السياحة والترفيه. Comme vous le savez, permettez-moi de dire quelques mots sur la relation franco-saoudienne et sur la manière dont elle s'est renforcée ces dernières années. Les autorités respectives ont pris des mesures concrètes en faveur de la conduite des affaires et ont décidé lors de la dernière visite en France de son Altesse Royale, le prince héritier Mohammed bin Salman, en avril dernier, d'approfondir notre partenariat stratégique. Je pense sincèrement que la vision 2030 promue par le gouvernement saoudien constitue une occasion sans précédent de renforcer nos relations, bien que déjà denses, entre nos deux pays dans les secteurs de l'industrie ou des transports, mais aussi et surtout dans le tourisme et le divertissement. فكما تعلمون ربما تستقبل فرنسا أكثر عدد من السياح في العالم، إذ يرتاد إليها أكثر من، يا سعادة الرئيس أنت ذكرت رقم 80 مليون، بس صح أنه هذه السنة الرقم يعادل 90 مليون سائح سنويا. وقد أقول أنه في رؤية 2020 لرئيس ماكرون الهدف هو 100 مليون سائح العام الجاي إن شاء الله. وهي فرنسا بلدي هي مستثمر أجنبي هام في المملكة العربية السعودية، وأرى في هذا القطاع إمكانيات هائلة يتعين علينا أن نستكشفها. ولقد استهلينا تعاوننا في منطقة قريبة من هنا وهي منطقة العلا، حيث نعمل سوية كي نبرز للعالم تراث المملكة الهائل، ولابد أن نعترف بتأثيره الاقتصادي، ومن ناحية أخرى نتفهم
جيدا توقعات الشباب والشابات السعوديين والسعوديات فيما يتعلق بالتدريب وتوطين مهارتنا، ولقد اعتمدت الوكالة الفرنسية للعلا برنامجا يلبي هذه التطلعات. فأريد أن نواصل تطوير شراكتنا خلال السنوات القادمة، كما آمل تعزيز علاقاتنا الثنائية وخاصة مع الغرف التجارية والصناعية ومع كل الهيئات الاقتصادية في المملكة. ونبقى مع معاوني وطاقم السفارة في تصرفكم من أجل الرد على أي استفسار أو سؤال أو أي خطوة من شأنها أن تعزز علاقاتنا التجارية والاقتصادية. Comme vous le savez peut-être, la France est le pays le plus visité au monde avec plus de 90 millions de touristes chaque année. Alors notre ami le président de la Chambre de commerce a mentionné le chiffre de 80 millions, en fait c'est 90 cette année. Je disais avec un clin d'œil à nos amis saoudiens que dans la vision 2020 du président Macron, l'objectif de 100 millions de touristes est fixé pour l'année prochaine et nous espérons l'atteindre. La France est un investisseur étranger important en Arabie Saoudite et je vois donc dans ce domaine un réel potentiel à explorer. Nous avons commencé non loin d'ici à Al-Ula en travaillant ensemble pour montrer au monde l'incroyable patrimoine de l'Arabie. Sur le plan économique, cela a un impact. Nous sommes en effet sensibles aux attentes des jeunes saoudiens, des jeunes saoudiennes en termes de formation, de localisation de notre savoir-faire, et l'agence française dédiée à Al-Ula a mis en place un programme à cet égard. Ma volonté pour les prochaines années est de continuer à développer notre partenariat et à renforcer nos liens, notamment avec les chambres de commerce et d'industrie et toutes les structures commerciales du Royaume. Mes équipes, l'équipe de l'ambassade et moi-même sommes à votre disposition pour toute question, toute interrogation ou toute démarche qui permettrait de valoriser nos relations commerciales. وختاما أتمنى لكم جميعا عشاء ممتعا ونقاشات مثمرة إن شاء الله. Je vous souhaite donc à tous un bon dîner et des discussions fructueuses. Merci.